Hauzik yamna kanna thabak toriba atoba lup amagi miwei singne haizilaga lambida ahing yarektuna khun ngakliba maira paibi singi kangbu sing mathang lanthokuna thaukiba yamlaba yungang ligi cartoon sing pikthana puramba truck ani ngarang numidang maira paibi lup singna amaga pau phaungnarba matungda thatuna fare Thogdok adu ngarang numidang lamlai esige manung janba sanjenbam amadi takhel mamang lekai amasung khurai esige moirang kampuda thokibani truck ani aduna takhel mamang lekai yorakpada maira paibi singna khamlaga ngaikho truck ta puribadu karino check toge hairubada truck sing adu da tonglakpa mioi sing aduna makhoi akaknaba lup amagi mioi signe hairaga kwa chaw haiduna lupa chama kunthra piram laga thauki haire sanjenbam dana maira paibi singna hangbada mimi pubani hairaga Mimi packet khara thadaram laga thauki hairi takhel mamang lekai ki maira paibi singna truck ani edu chingna badagi mathang phone da maira paibi singa pau fauna bada moirang kampugi maira paibi singda truck ani edu thatna ba haibadagi makoina thatuna thamki mafam aduda check tawrubada yungang ligi box sing adu puramba thengrakibani hairi ngasi tongan ba makhal ki lupa lakh ki mamal oigadaba whiskey rum brandy beer ken beer na chingba masing yamlaba yungang li singi box sing adu takhel mamang lekai sabal lampakta JCB na kom tawraga phumjinduna manghan khrei thogdok adugi matangda takhel mamang lekai sabal lampak maira paibi luki secretary iton yaikhomna paumi singda kamdongna truck ani adu lakiba makhoigi ngakpigini makhoiba apangba siraga nanthoknaba honakibagi matangda marik chumna paudamke 지금만이 사기 보람진지 뭐 이제 시전 나가가 막 한게 뭐지 남도 그 시전 나나 뭐 오이나 벌자 마야 뭐 라이라가 뭐 다다 하는 나 보기다 막 지금 막 따라봐 마야암제 아저 워 상모얌지는 시전 나더니 아도나 마치 뿌는 마제 아저 워 상모얌들이 도봉 왔더니 라이르 번거나 지금 뭐 빨라 가로로 부토가 가르바 도봉 만나때 거기지 자라 따라가 자리바 거기나 타고 수범 넘어 칸거든 라이링 아이들은 뭐이나 지금 뭐 비즈니스네나 또 살래라가 제골라만에네 칼라라가 뭐이나 랑기 비즈니스 거라 뭐지디 아 거기 마기 지곤지 좋기나 시대기 Jalan nak kita ken kumpul oina, lamai ken dah lagi ba, aku ki asosiasi me ama lagi lamai ken dah gimana padi oina lagi, bajingja, sidai jida aku loin tu bersiap tharaga, aku magi si konje oina tinggal laga si konjo hangal loy.